Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче цифрӑллӑ электропривод лабораторийӗ уҫӑлчӗ. Вӑл Атӑлҫипе те пӗрре ҫеҫ. Ҫак лаборатори мӗн тума кирлӗ ку ыйтӑва Милена Алексеева тӗпчерӗ. Лабораторине электродвигательсен ӗҫ режимне тата вӗсене тытса пымалли алгоритмсене тӗпчеме тунӑ. Унта электродвигательсен ӗҫне йӗркелесе пыракан стенд хатӗрленӗ. Ҫак оборудование Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӑс пухнӑ, халӗ ЭКРО пӗрлешӳре вӑй хуракансем ӑсталанӑ. Стенд тӗрлӗ йышши шкапсенчен тӑрать. Вӗрентӳ стенчӗ студентсен ӑсталӑхне ӳстерме май парать. Лаборатори уҫӑлни вӗсене пысӑк усӑ кӳрет. Вӗренӳ вӑхӑтӗнче хӗрсемпе каччӑсем электродвигательсене йӗркелесе пыма кӑна мар, тӗрлӗ хатӗрпе тата вӗсем мӗнлерех ӗҫленипе паллашма та пултараҫҫӗ. Стендри оборудованисене паян Раҫҫейри нефтьпе, шыв каналӗпе тата атомлӑ энергетикӑпа тимлекен пӗрлешӳсенче усӑ кураҫҫӗ. Лабораторинчи пур оборудовани те тӗплӗ тӗрӗслев тухнӑ. Ҫӗнӗ вӗрентӳ пӳлӗмне ЧАССР тава тивӗҫлӗ ӑсчахӗн Николай Малюк ятне пачӗҫ. Вӑхӑтӗнче вӑл университетра ӗҫлесе чылай ӑста инженер вӗрентсе кӑларнӑ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алексей Аппанаев.